The collective term indigenous peoples encompasses over 476 million individuals, representing thousands of distinct cultures and languages across the globe. Their lives are defined by a deep-seated commitment to stewardship and cultural continuity, offering vital models for sustainability and community organization. While they continue to grapple with the devastating consequences of colonialism, including land theft and systemic inequality, the ongoing movement for self-determination and the revitalization of ancestral knowledge are potent forces for change. Recognizing and supporting the rights of indigenous people is not merely an act of historical redress. It is an acknowledgement that their unique knowledge and continued existence are crucial for global ecological and social well-being. Kuday si Rhea H. Dilatori, taga Sinanglanan, Balay-Balay City. Membro day ko sa tribe sa Bukidnon. Ito sa amo rami. Akong mama ug papa nagtrabaho sila para maka-eskwela mi sa akong igsuon. Kay lisod man ang kinabuhi. Kay ang akong lula sa ilaha raman ang basakan. So mangayo raman tagaan rami sa gamay sa balon na. Hindi na ano yan. Makakaon namin sa tulog adlaw. Makabayag sa mga project sa eskwelahan. Kailangan sa ginawa, man kami og high school o makakabot kami college na. Kumusta man ang experience diri sa syudad mo? Sa karon nakipuyo man mi sa parinti sa among lolo yung kuan pag umangkon kana maulaw mi usahay kay ang amo ramang dala kay bugas so ilaha ang sudan so kana maulaw mi pero okay ra kay kanang bitato nila sa mga pamilya kay pamilya man nila na naka-adjust lang ni gamay kay balag ni nga mo adto man gyapon among mama. Unsa imong nabantayan na murag nabaguhan bitaw ka kay, di ba? Sa imong pag-ingon dinina nga kanang lahi ra man imong kinabuhi dito kay silti ra man. Unsa man ang nakalahi nga imong na kanang bag-o sa imong kinabuhi nga wala dito sa imong kinabuhi sa inyo? Kanang magbiyahe permi ug kanang sa magsakay gid permi ug kanang sa Rela. Dito di sa inyo. Sakay raman sa tidool raman sa eskwelahan. Tidool ra gyapon diri. Mas gasto gid ka diri mo. Sa imong pagkaon wa ka nabaguhan sa imong daway ka magkaon, daway ka magnay nabago sa imong paglihok or nabaguhan pa anang abutan. Wala man sad kay balay raman balay ra gyapon ang tubig. Ano ang